Гьуьрметлу тамашачияр, ингье чи районда мад са куьчеда асфальт цазва, им гьелбетда шад жедай, гуьгьуьлар хкаждай вакъиа язва, и мягьледиз атанмазни чи гуьгьуьларни хкаж хьана. Им исятда чун авайди Алидхуьруьн чӀехи куьчейрикай са куьче я, ина райондин администрациядин пландал и куьчеда асфальт цазва. Ина физвай кӀвалахрикай чна тӀалабда чаз ачухрун райондин администрациядин капитальный эцигунрин управленидин начальник Низами Аслановакай. Гьуьрметлу районэгьлияр, квез аквазвайвал, благоустройстводин, рекьер туькӀуьрунрин, эквер гъунрин ва маса кӀвалахар районда кьиле физва, давам хъжезва. Ингье гила чун агакьна Алидхуьруьн куьче, ма Третий Интернационал лугьуз, чӀехи куьчейрикай чӀехи куьче Алидхуьруьн. Ина чна башламишна къе асфальт цаз. Ну, и куьче вучиз уьстек акатна лагьайтӀани, халкьари лугьузва бязибуру чи куьче, чи куьче. И жемятди и куьчеда яшамишзавай виш агъзурдалай виниз пул кӀватӀна чпи. Чнани куьмек гуда чи куьчеда лагьана, асфальт цаз лагьана. Нариман Шамсудиновича чна лагьайла, Нариман Шамсудиновича лагьана, чпи кӀватӀай пулунихъ чпи турбаяр чиликай физвай, чпи къерехра авай хуьлер, чпи заборар, гьабур дуьзар авуртӀа лагьана, чна уьсте-уьсте гьа куьче кутада. Ингье гьа икӀ хьана, ибуру куьче акатна, уьсте яз Алидхуьруьн куьчейрикай асфальтдик. И куьчедал 700-далай виниз яргъивал ала, ахпа ара вири санлай къачу 3500 квадрат жезва. Идахъ галаз ада энгеш куьчени ава, идахъ галаз примыкать жезва. И куьче, и халкьдизни чпин отношение квал чпин куьчедин, гьадазни внимание обращать авуна. Гьадалай гъейрини и куьчедай агъузни, энгеш куьчедай агъуз, и куьче акъатзавайди я школадал. Алидхуьруьн школа. Аялар школадиз фидайла, къарадай тефирай михьи куьче хьуй лагьана, куьчеда асфальт цанвайди. Ахпа лугьуз кӀанзава, мад жемятдизни чпи къалабулух къачун тавурай, яваш-яваш амай куьчеярни планрик квайди я, гравировать авун, асфальтировать авун давам жедайди. Низами стха, чаз аквазвайвал, чи хуьруьн агьалиярни шад я, абурукни ихьтин гьевес квайди аквазва. Инсанри куьмек гузва чпин, ихьтин чаз чизвайвал, и хуьре мелелди гзаф кӀвалахар тухузва. Заз ихьтин са кардин фикир желбиз кӀанзава. Алатай чкайра, маса куьчейрани асфальтар цайил кьулухъ цӀийиз турбаяр кутур вахтар жезва. Эцигнавай асфальтар хайи вахтар жезва. Гьа кӀвалахар тахьун патал заз чиз виликамаз са жуьре кӀвалахар тухвана кӀанзава. Я, абур гила авуна кӀанзавайди я, асфальт цана, месела, кьадар такьатар, пулни расход авурла, ахпа кӀвар хъийиз, амма дуьз къвезвач. ГьакӀ ина са йис вилик кума чизвайди, кьве куьчеда авай жемятдиз чпи куьчеда асфальт цазвайди. ГьакӀ ина гьабуру кӀватӀай пул кутур туш чна асфальтдик, Нариман Шамсудиновича лагьана, чпин пулунихъ чпи турбаяр, цин турба хьуй, поливной цин турба хьуй. Гьа кӀвалахар чпин дуьзарай, а муькуь асфальт чна дорожный фондуна кутада асфальтировать лагьана, гьабуруз гаф хьайиди Нариман Шамсудинович, ина вичи гафни кьилиз акъудна. Низами Асланович, чаз чизвайвал, ЦӀийи хуьре кьве куьче, кьве СтӀалрин арада авай мягьле, мад гьихьтин планар ава, гьи куьчейра асфальтар цун планрик ква? Эхь, ава, авунвайди я чна, гатфарилай, майдилай башламишна, асфальтировать чи сезон хьайидалай кьулухъ башламишнавайди я. Агъа СтӀалрал авунва, Капиева куьче, рагьмет хьайи чи гвардии майор Гьажи Мегьамед халудин куьче, гьадал чун аламаз, ам квай тир пландик, ну, акакьнач, ну, гьа куьчени авуна. Ахпа абуру кьве хуьруьн Агъа СтӀаларни Кьулан СтӀалар какахьзавай, Сурарин куьче лугьузва абуру, гьа куьчени куьтягьнава. Михьивал жеда, чухсагъул районда авай чӀехибуру виридаз, чи тӀал-квал чир хьана чи зегьмет, чна ийизвай кӀвалах, чи фикир вири чирна чахъ галаз сад хьиз экъечӀ хьи чпи зегьмет чӀугуна. Чаз къене асфальт хьана, чухсагъул, Аллагь рази хьуй чпелай. Женнет стха, ихьтин са кӀвалах ава, алай вахтунда кӀвалахар гьа виринра хьиз, куь хуьрени, вун кьиле авазни мелелди ийизва, къуншияр, хуьруьнвияр гъавурда акьазва, виридан дердияр санал гьялиз, решать гьализ регьят жезва. Лугьудайвал, вири сад хьайила муркӀадални Къажгъандал гвел къведа. Заз аквазва квевайни и кӀвалахар ийиз жезвайди. Мад гьихьтин месэлаяр ава куь жемятдин, Алидхуьруьн жемятдиз гьихьтин месэлаяр ава? Чи фикирар, валлагь, заз гьелелиг лугьуз кӀанзавач ихтилатар. Вучиз лагьайтӀа, заз мумкин я гьахьтин кӀвалахар. ГьакӀни и асфальт куьтягь хьайи вахтунда чаз мад авайди я ихьтин фикирар, хъсан кӀвалахар, зи фикирда авазва. Гьабурни Аллагьди вилик кутуна, гьа кӀвалахар чна арадиз акъудда чӀехибурни галаз, конечно, чӀехибур галаз чидач, сифте Аллагьди кутун кӀанда вилик, ахпа чи район чӀехибуру, и чи куьмекни галаз чна гьа татугайвиляй вири чи хуьруьн арадай акъудда. Куь фикирар, куьне чухсагъулар, куь абур, зи рикӀел алама и магьле ихьтин тирди. Гьамиша Къаравай магьле тир. Валлагь, чун и кардал, и куьне гъиле кьунал, гьа и вирида куьмекдалди лугьуз кӀанзава чухсагъул. И Женнет, ваху гада я зи. Гьада вилик кутун тавунайтӀа, наверно, и кӀвалахарни къведайди тушир. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, вирида кӀвале шадвилер хьуй, ачух суфраяр хьуй. Валлагь, чун и стхайрални гзаф рази и кар гъиле кьуна, чи аялриз къекъведай рехъ мягькемарна, ачухарна ам ийизва. Гзаф чун рази и кӀвалахрал. Чпихъ сагъ чан хьуй, чпихъ генани къуватар хьуй. Чун гзаф очень рази я и кӀвалахрал. Квезни чан сагъ хьуй, я Аллагь. Мубарак хьуй цӀийи куьче. Аллагь рази хьуй, чан сагъ хьуй. ЦӀийи хъсан хабарар, адетар, крар хьуй. Амин, я Аллагь, куьн галаз чан сагъ хьурай.